Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sedewek titiang hormati dan muliakan para al-mukarramun wal muhtaramun, dani-dani para pengelingsir, pemuka agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pemudi, tokoh remaja, tokoh remaji, niniq mamiq, kakiq, inaq amaq tuaq sai, sanak bije, jamaah majelis ilmu, majelis yang mudah-mudahan dewek pelungguh sami senamian selalu dalam karunia, taufik, hidayah, inayah Deside Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Senentan man dewek yaq mulai sambung tadaruan majelis ilmu leq minggu-minggu saq sampun liwat. Sareng-sareng matur karapan Deside Allah Subhanahu wa taala. Segala puja-puji sareng ungkapan rase cemoh, rase syukur dewek pelungguh sami senamian atas segala napi pun tadaruan karunia Allah, napi pun tadaruan paice, napi pun tadaruan pemberian, pengebing, selalu dalam kesolahan, selalu dalam kebagusan. Mangkin niki terase dunie begaq nyek. Istilah lamun dengan ahli di bidang astronomi, bidang perbintangan, ataupun saq kaji tentang iklim, teparan aran aphelion adalah mulai tanggal 6 Juli, jelo nike berada di titik terjauh dari bumi, atau bumi berada di titik terjauh dari matahari, sehingga suhu tanaq, suhu dunie mangkin ye nyet sampai sekitar bulan September, bahkan sampai Desember. Allah Subhanahu wa taala icanin maraq meniki ruen paice rahmat koleq nujuk dewek pelungguh sami sandit bedowe AC. Jemaah di bini memtaon aran AC. AC. Nin taon aran AC. AC lalo. Memasang doang ndeq nggih. AC. Kenyeken dengan saq musim panas, dengan saq sugih jaq anu enyet. Sempat tembadeq saq bedoe, "Ya Allah, ya Tuhan keji." Icanin gamaq kaji berbeda, misalkan AC no. Mangkin niki ndeq perlu pasang mesin, wah taq tekican hawe nyet, hawe AC, bahkan gratis. Betul tidak? Mun dendeq kerumun kena telis. Gara-gara saq ndeq bani besopoq kance selakian. Gara-gara saq ndeq bani besopoq kance sebinian, apa maq wade nenten kena telis. Ndeq jaq telis lalo bejaoqan kembeq sekediq, entut tedoang saling tembak. Angkaq sai jaq opek bulun mangkin kaq Tuan Mul begaq kaotan. Bani kire-kire pelinggih. Dendeq turut tedoq bani pendeq. Laguq awak ke menoq meriang terus. Masuk angin. Diapin maq niki ruan cuace maraq niki idap, tentu nikilah yang terbaik. Aiq-aiq yat enem makin terase nyat kembeq, nyeken tekabulan doen dengan jeleng saq melet bedowe kulkas. Papas saq ngenem ite jaq kepanas, dengan saq bedowe kulkas jaq anu nyat. Ya Allah, berembe bae idapan aiq saq to bakul bekas. Ndeq tekene kulkas ni, bakul bekas. Mangkin niki koloq botol doang nyat. Masya Allah, nikmat luar biasa. Sareng-sareng mangkin niki ya buka majelis ilmu dengan bacaan surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan dewek pelungguh sami selalu dalam karunia, taufik, hidayah, inayah, kekuatan iman, Islam, tauhid, makrifah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Saq kedue kalin sareng-sareng bersolawat. Nggih. Berhubung musim-musim telih, selawat saq kerasan sekediq. Jawab. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. Angkat coba. يا رب بالمصطفى. Terus. Kocet sana. صدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Hapuslah air matamu. Sehat jemaah bini? Alhamdulillah apa? Sehat. Araq pire kelueq jelo leq dunie niki? Jemaah hitung. Okey. Pasim jaq kelueq jelo ni telung lase. Pas tanggal sekeq gaji. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bebaos beliau, "Ad-dunya yaumani." Dunia niki kelueq jelon araq due. Ketuan mul. Jelo niki kelueq, dunia niki kelueq jelon araq due. Dendeq bae jawab kene ke jelo ke malem. Araq due pengendikan Nabi kelueq jelo. Pertama adalah yaumu farhin, adalah jelo seneng. Kemudian wa yaumu ghammin, adalah jelo susah. Memparan jelo macem. Dengan pelungguh sami, pengendikan Nabi, pembaos Nabi, dunia niki araq due. Lamun bapak pengulu, araq due beduen jelo, jelo bebati kance jelo rugi. Bapak memeok, mantuk meken beti bebati, bapak pengulu. Kire-kire jamaah senamian, nggih. Pelungguh sami saq jamaah bini, andin girang-girang anyam manok, wontok mokoh muq mati. Napi base? Rugi. Napi base? Nyalaq. Napi base? Ngerumun. Kecewe. Napi base? Hal-hal saq ndeq tedemenan sugul. Gamaq anu mati bangkang manok ni. Bareh bahas niki, bahas hadis Nabi niki jelo. Jelo niki araq due, araq jelo seneng, araq jelo susah. Kenyeken saq bedoe sangu, luar biase siq keleleq, seneng. Nyeken saq bebati, seneng. Maiq kandoq, seneng. Papah saq begalur begejuh kance selakian, sebinian, senine, semame, susah. Anu belo idap waktu magrib. Apalagi naq begejuh ke malem, kemacetan menah araq lu nyediangan. Ternyata bahwa kenyeke saq bahagie, kenyeke bedoe, napi jaq juaq saq mut kayunan tercapai, yaumu farhin lain tame adalah hari senang, hari bahagia. Wa yaumu ghammin, hari susah. Pas tetendeng kepeng siq bije jari ndeq bedoe, susah. Boyaq-boyaq beras eleq kemeras, anu begerosek buit kemerasan, kungkreng-kungkreng ni, susah. Selakian semame sakit-sakit diriq ndeq tao memete, susah. Yaumu ghammin. Kilahuma zailun anka, manik Nabi, masing-masing hari jelo saq seneng, jelo saq susah, selapuq anan nike adalah ie entelang doang eleq deweq pelungguh sami senamian. Jelo saq seneng ie entelang, jelo saq susah pun ie entelang. Ndeq naraq ie abadi, nenten naraq ie meruq, berembe-rembe keseneng te, ie entelang, berembe-rembe kesusah, ie entelang. Makanya, napi? Sampunan bai, saq kenyeke seneng lupa daratan, saq kenyeke susah, aroh-aroh tiaq mele mateq diriq. Kan meniki, bapa saq seneng, masya Allah, lupaq batur. Barun kandoq Pindang tecolet leq sambel doang engkah enton mentoaq liwat leq julu. Seneng. Ndeqn bau susah sekediq motor semacem ini kanen, masya Allah. Selapuq-lapuq jelo niki jelo seneng pun yan telang. Nggih. Kemudian jelo susah pun yan telang. Manik Nabi, "Fada'u ma yazulu." Hilangkanlah, tinggalkanlah jelo saq telang baruq. Seneng jelo yan telang, leq dunie niki, susah pun jelo yan telang. Tinggalkanlah bilin gamaq keduaan jelo-jelo saq telang niki. Napi? "Wa at'ibu nufusakum fil amali lima la yazulu." Muq pelelah diriq, capekkanlah diri kalian, manik Nabi, beramal begawean ojok jelo saq ndeq niniq telang, lima la yazulu, jelo saq ndeq niniq telang napi? Jelo akhirat. Lamun jelo akhirat niki jaq ie saq ndeq iniq telang. Lamun dunie niki berembe-rembe yaq keseneng, yan telang. Napi lagi tiaq susah malik dawek. Ie siq tertipu, ie sin bau kesilipan tadah ruen penyermin pengongoq nggih pendengah niki gara-gara dunie niki dawek. Yang pun awal majelis ilmu mangkin niki, napi? Kenyeket kaji jelo susah, jelo seneng, Nabi bebaos, "Tinggalkanlah hari yang hilang." Kembeqn, "Wa at'ibu nufusakum fil amali lima la yazulu." Kadit paksa diri, kadit pelelah diri, begawean eleq sesuatu saq memang ndeqn yaq telang akhirat. Telih-telih mangkin niki, ie yaq abadi, yaq kekel niki yaq dait. Baruq bian-bian sampun bareng kance Pak Pajri. Napi basen Pak Pajri? Laun leq dalem betot ngaji telih dendeq. Adeq tuah ngaji leq luah. Muleken mele dalem telih. Telih-telih dunie ke manje-manje. Ndeqn bau telih sekediq uzur. Ndeqn bau penang sekediq uzur. Coba nambah penang-penang lalun beli bodrek. Beli bodrek tu balik lu nambah idap apa ni. Wa at'ibu nufusakum niki. Paksa diri, pelelah diri, eleq amalan pegawean lima la yazulu, kolen ojok saq ndeq niniq yaq telang karena niki yang tetap abadi. Tadah ruen pemelinggih dewek pelungguh sami. Sadah ruen tasaq tepecunduk, tepedait leq taoq niki, nikilah yang kekal. Mungkin kelebetan badeq ampure, kelebetan badeq saq bedait kance dengan saq beli barang leq peken, niki barang yang telang, selueq-lueq batit yang telang. Harus dengan beriman kelebetan bedait eleq majelis ilmu daripada yang lain. Kembeqn? Ndeq naraq sinaq bau tebeli bayah. Tadah ruen kemesang, tadah ruen kedemen kekelebetan saq hadir leq majelis ilmu, ndeq naraq sitaq bau belin, nenten naraq sitaq bau bayah, ndeq naraq tot yaq endingan. Sehingga awak konsep dewek, konsep tiang, lamun ngaji kadit bedoe due senjate. Lamun salah sekeq daripada saq due niki nenten araq, dendeq ngaji. Oke sekali, lamun dewek pelungguh sami ngaji, mbe jaq juaq taoq ngaji, nggih, kadit bedoe due. Due senjate, due sayap. Pertama, lamun lumbar ngaji, lamun lalo ngaji, kadit napi? Kadit kelebet. Kadit demen, kadit nikmat. Pertama senjata ngaji, kadit nikmat. Nikmat, kelebet, demen. Kemben? Lamun tuah kelebet ngaji, becat tet mauq ilmu. Wah, kelebet tet kan? Kering teendeng doang ilmu anuq murut. Berembe te iniq yaq mauq ilmu. Demit engaten doang dengan seceramah nu maraq ruen bebek bekerem rue siq tengat. Coba lamun saq tepidang doang atau ngeraos kance dengan semut kangen. Waduh, kebecat taq mauq paham. Ndeqman ngeraos doang taq paham. Ni berembe te iniq paham, baru kene assalamualaikum dang langsung kene waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, sinyal, sinyal, wih, sinyal, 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 ndaraq sinyal. Padahal jeken ngeraos sinyal ndaraq, mulaq ndeq naraq angen, anu. Makanya adik-adik para remaja, lemaq lat andai miaq kirim SMS mun ndeq niniq tebalas, ndeq terimaq alasan. Ndeq naraq pulse unin. Lamun tetu-tetu cinta, ndeq naq pulse, an rajang laut pun bani. Karing haq pulse 5.000. Anu, dikuah tegal HP, lamun tetu-tetu cinta, HP mun pinaq jari Quran, macem lain jauh. Mula ndaraq angen muah uni kene. Assalamualaikum. Jamaah bini, senjata pertama ngaji, jamaah laki, saq yat bedoe ngaji, napi? Nikmat. Embe jaq juaq tot ngaji lamun iniq tekican nikmat, dawek. Ndeq paksa-paksa diriq ngaji. Kadang-kadang, oh, ha, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho, he. Lamun ndeq iniq nikmat, percume, kembe ndeq naraq ilmu tao yaq amalan, kembe ndeq demen jari rue, oles doang. Ante ngaji ente jari oles te. Dengan nike lemaq leq akhirat ndeq perlu oles. Saq kedue, ikhlas. Kembe, lamun ikhlas bedoe pahale. Bedoe pertame nikmat, kedue ikhlas. Nikmat doang lamun ndeq ikhlas, dendeq. Dewek niki lamun pelungguh nikmat ndeq miniq, dendeq dateng. Oh, nikmat, laguq lamun ndeq ikhlas, dendeq. Kadit bedoe du, embe jaq juaq to pengajian, lamun ndeq iniq mauq saq due niki engkah lalo. Am jari ros-ros guru aran. Oleq-oleq, muk paranja anu baruq. Ndeq nie ceramah. Muk paran ndeq nie ceramah baruq, tuh, tuh. Pengot biwih entaing kuning. Oleq bae katuan. Andai miaq ndeq bedoe saq due. Berarti lamun bedoe due, ye jari senjate lumbar ngaji niki. Nikmat kance ikhlas. Nikmat, becatet pulih ilmu, ikhlas, pahale mauq. Lamun ndeq ikhlas, ndeq naraq mauq napi-napi. Itu dia. Dawek. Dalam kesempatan malam niki, dewek khusus akan membuka masalah kaitannya kance sembahyang jamaah. Regen, kelebet, demen, nggih, demen dewek pelungguh sami kadang-kadang berjamaah maraq manike, laguq kemungkinan lueq taoq saq keliru care tegawe. Dawek, sembahyang jamaah kedudukannya sangat hebat. Ya ampun, luar biase, entan teitung. Ampure ni, coba dadar kacamata malam ni, cak. Barang apa teh jauh kele uiq si katuan kadus. Kacamata jauh Pak Kadus itu. Berembe ruen, masih meruan sebaru? Berembe ruen? Oh, mana-mana jaq tetep kadu kacamata. Dawek. Kaitan kance masalah solat berjamaah, ye saq teabotan isiq dewek pelungguh sami niki sembahyang jamaah niki. Padahal kanak-kanak kodeq doang mun pinaq jari lagu. Kanak-kanak kodeq doang taun saq aran napi ni tempat ngidung-ngidung leq santren, leq masjid, leq musala, leq madrasah. Sambil saq beruni kena muslimin muslimat mari berjamaah colat. Sambil ampun baru inges meneq no. Pahalanya 27 derajat ni. Kanak. Sai mun iraq siq kanak-kanak, muslimin muslimat. Sai dateng jok masjid, muslimin muslimat. Sai dateng jok santren, muslimin muslimat. Sai dateng ojok taoq-taoq saq berjamaah, muslimin muslimat. Sai ndeq dateng, muslimin muslimat. Dawek kenyeke tunas kearepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi? Kadin saq iniq gamaq, pekayunan angen mele melet niki muq merase bahwa butuh. Butuh ojok pegawean solah, butuh ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih lagi mangkin niki musim nyet, musim telih. Tentu cobaan dalam pelaksanaan ibadah niki ye lueq ye beleq. Lamun beleqan jaq coben, beleqan upaqan. Beleqan hambatanan, beleqan upaqan. Sampai-sampai tersebut, "Salasatun yuzilluhumullahu fi zilli yauma la zilla illa zilluhu." Telu golongan saq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang naungi dengan nike lemaq napi? Kenyeke saq ndeq naraq naungan, ndeq naraq tan yaq bebau lemaq leq jelo kiamat. Di antare saq telu adalah napi? Al-mutawadhi'u fil makarihi, dengan saq wudu pada waktu musim dingin. Wudu leq musim dingin mangkin niki luar biase tan terekeng kesolahan kebagusan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyeke-nyeke saq yaq mensare, nyeke-nyeke saq yaq mulai tedem. Bas ni entut tan sogol. Umparan mercon. Ande na sogol entut. Apalagi maraq-maraq model katuan niki jaq entut lain kualitas. Ie nyembur. Kocen ke? Ie belo. Ndeqne bengkas. Ngene ya. Ya, entut dengan bosen. Entut dengan putus asa. Lantang-lantang entut lamun dengan susah nilai nunin. Lamun kanti senang lantang-lantang entut ni bahagia. Lamun senang jai. Ke bagus nang kekeh ke lamun entut dah. Lantang-lantang entut lain nuni sugul. Andin misalkan karing-karing ie mesare, ternyata ngebom. Usahakan ambil air wuduk malik, lalu wuduk malik, amput mesare, amput tedem. Al-mutawadi'u fil makarihi, dengan saq wuduk ileq waktu-waktu saq memang din demen, ileq waktu saq memang din kayunan, ileq waktu-waktu saq memang abot, dengan nike lemaq yang tepebaoq siq Allah Ta'ala, ileq bawaq arasy Allah, din araq bebauan lemaq, din araq lun kayuq tetiaq betiliti. Laguq ketelisan. Iye, no kene nike sengaqan saq telis. Sengaqan saq telis. Iye, ampun teicanin, tadah ruen balasannya yang maha luar biasa. Yang pun sengaja tau ngaji leq tau telis-telis niki. Ngembeqin, terungkah. Mau pelungguh sami mula. Simbut turun jauh tila. Ke bagus, bagus idah apa ni? Baru mun tedem relor doang leleh mare. Dawek. Muslimin muslimat, mari berjamaah salat. Pahalanya 27 darajat. Bener, tetun memang. Sampai-sampai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bebaos beliau, "Man shallal isya'a fi jama'atin faka'annama kana fi dhimmatillah hatta yusbiha." Itu. Sai jaq juaq sembahyang Isya baruq berjamaah, kana fi dhimmatillah hatta yusbiha, dengan nike selalu dalam penjagaan Allah sampai subuh. Ndeq jaq lumbar misalkan jok masjid mane-mane leq gedeng. Mane-mane leq gedeng. Saq laki jari imam, saq bini jari makmum. Aku engkah bedoe semame. Melem kolon, no len tedem no kebun ni. Dawah nike masjid lumbar. Bahkan tersebut dalam riwayat selainan, "Man syahidal isya'a fi jama'atin faka'annama qama nisfal laili." Sai jaq juaq sembahyang Isya berjamaah, pade seolah-olah dengan nike sembahyang setenge malem. Sai yaq sanggup sembahyang setenge malem, tiang paling juluq yaq angkat ime ntang ndeq sanggup sembahyang setenge malem. Pelungguh sami jaq hebat. Jamaah bini taom sembahyang setenge malem, eleq magrib sampai jam 12. Tao? Ndeq bae bejawab kene tao jaq. Ndeq mampu. Kajaran berjamaah solat Isya. Seolah-olah napi? Niki seolah-olah pade maraq dengan sembahyang setenge malem. Puruq-puruq gamaq. Ndeq-ndeq saq enggaq-enggaqan bae tetegel remote tie. Nih, adik-adik para remaja, adik-adik para remaji, ndeq-ndeq saq enggaqan bae tetegel. HP tie tetegel, enggaq-enggaqan tetegel, dengan lu sembahyang berjamaah ande. Enggaqan men kolet, jelamen wong kolet. Luar biasa ini. Ini sudah mulai gemar-gemar mengaji nih, remaja-remaji. Insya Allah akan jadi calon-calon istri perempuan. Sembahyang Isya berjamaah seolah-olah dengan nike sembahyang setenge malem. Siq kebeleq paice karunia Allah. Sai yaq tao lalo, sai yaq tao lumbar, sai yaq tao bait, tendengan saq tekangen siq Allah Taala. Ie ampun kene napi? Allahu Akbar. Ie ampun sembahyang niki diawali dengan Allahu Akbar. Masalah A, masalah B, masalah manusie, kahan bau tame eleq sembahyang. Kahan bau tame Allah Maha Besar. Napi kenen? Hajar imam. Aneh, ye lain mepeleq kance tie wiq de gemas kulit. Demen ye lain jari imam, ternyata lain pilihan pas eleq pilkada saq wiq, nie besiaq tibawaq dengan asik-asik toko leq kursi panas. Mekini nie gara-gara naq maraq menike lantung-lantung berjamaah lain. Ndeq mele berjamaah mun tie jari imam, berarti ndeq teman kene Allahu Akbar. Kalau mendengar kene Allahu Akbar, iya kan? Lillahi ta'ala. Karena Allah Ta'ala beda ruen pandangan, beda ruen pilihan, dunia lalo aranan, dendeq bae yaq sampai kolon ojok masalah pengabdian kearapan di sida Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar, aku beribadah lillahi ta'ala. Masalah dunia, sudahlah. Allahu Akbar, hajar imam. Aneh, sakancek ndeq bedemen no ti ya dega masa kulit nani jak tu ni. Milu sembahyang lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Mudah-mudahan ye jalan tebukaan pekayunan angen, ye jalan tiaq solah. Ni demen de ye jari imam mun kerap sejadah. Puprak ni sejadah. Melekeq ime leq tembok, kepale kulit. Kembeng mentirun imam bapak one. Merampek leq tembok masjid. Ndeq araq dengan sembahyang merampek leq tembok masjid. Isi kekeras aran nafsu, kekeras aran syahwat, kekeras aran keras ati. Enggaq-enggaqan tao tunuq niki isin yaq lemes adalah api nerake doang. Yang pokokne Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Berarti Allah Taala beleqan, bukan nafsu, bukan keinginan. Sai-sai nemu toh tajuk masjid, Allahu Akbar. Laguq ini hal-hal maraq nike mejauq lalo bejamaah. Rugi dawek. Sembahyang Isya berjamaah pade maraq setenge malem. Wa man syahida subha fi jama'atin faka'annama qamal laila kullahu. Sai jaq juaq bejamaah sembahyang subuh pade maraq dengan sembahyang eleq mulai magrib sampai ngebang subuh, enggaq-enggaqan puruq sembahyang doang puruq. Sai nike saq toe sembahyang subuh berjamaah. Tetep waktu wis berjamaah ni laguq antaq selawat ampun ngase. Lamun tetu-tetu kayun, lamun tetu-tetu mele, ye tepemudah siq Allah Taala, ndeq tiaq tepeberat. Dengan saq berat karena diriq ni ye berat. Dawek buktikan jamaah laki. Lamun tetu-tetu kayun, lamun tetu-tetu mele, ye tepemudah siq Allah Taala. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Walladzina jahadu fina, saq tetu-tetu, manik Allah Taala. Sai jaq juaq, mbe jaq juaq ruen dengan saq tetu-tetu mele eleq aku, lanahdiyannahum subulana, yaq pade peretoqen jalan berembe entan kadin saq iniq ojok aku. Tetu-tetu kayun mele berjamaah, ye tepemesang siq Allah Taala, ye pun perlu rubah diriq. Nasehat saq paling ie adalah nasehat saq dateng eleq diriq et nike, ndeqn bau saq dateng eleq dengan lain. Ngaji, nah, endah mudahan ye peniq nasehat niki, melawan endang-endang gamaq aku wah toaq. Yaq masih bae keras meni-meni ruek irup leq dunie, ye ruen batur baruq. Lalok tukaq paling kuat, ternyate ndeqn tao pelampaq diriq, die mesermin-serminan manike. Uh, senikman dateng penyesalan saq lemaq, araq yaq nyesel nani. Araq lile mangkin daripade lemaq tokaq yaq lile. Uh, ak meleng subuh laun. Inaq, dodok kaoq laun jam-jam 4.30, auq. Am kembe anak? Yaq lalo bejamaah subuh, alhamdulillah. Telih laguq inaq, melem tebelian jaket. Langsung tetawari mele tebelian jaket. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Inget niki, iling-iling. Ye pun lamun araq pekayunan solah leq diriq niki, peliharaan solah-solah, ndeqne saq sampe lalo. Kadang-kadang tekoloq siq Allah Taala pekayunan solah, melet ngaji, melet ibadah, laguq araq doang siq kelalah. Oh, aku kah kalau ngaji karena A. Oh, aku kah kalau jamaah karena B. Perugi diriq namanya itu. Lawanan perasaan nike kemben ndeqn muraq dengan tekoloqan angen mele pacu, mele demen eleq kebaikan. Jam 4.30 coba-coba dadar ngase. Sekedar due kelemaq doang girang ngase, insya Allah kelemaq ketelu keempat pengasaq diriq. Mudah-mudahan ye jalan yaq napi teberkahan, napi pun tadah ruen, tadah ruen usahe, tadah ruen kaye, tadah ruen pegawean. Irup niki care yaq tetunas barokahnya adalah melalui sembahyang, bukan yang lain. Ye pun Nabi, La yuktabu lil abdi min salatihi illa ma aqalla minha. Nenten ia tetulisan koleq ojok hamba, koleq ojok sai jaq juaq, eleq sembahyang salat nike kecuali mbe ton iling, mbe ton engat ojok Allah Ta'ala. Sembahyang nike ndeq napi demi tiang sembahyang mu langsung tekican pahala full. Mbe tot iling, mbe tot engat jok Allah Ta'ala, ye wah taun betitik-titik pahala niki. Engat waktu takbir doang, Allahu Akbar. Iye enggaq anton bepahala. Selain-lain kosong. Napi lagi papas baca, "Inna salati wa nusuki." Iling-iling, setui jatin salat kaji niki. Ndeq dapet teartian. Teiling sembahyang kaji niki. Wa nusuki, ibadah-ibadah kaji, ya Allah. Wa mahyaya, irup kaji. Wa mamati, mati kaji lillahi ta'ala. Allah Ta'ala doang impian. Dit semal ya kadu singlet, ya sembahyang, kembe, inna salati, salat kaji, salat tiang pelinggih Allah Ta'ala. Dit semal menghadap ya kadu singlet. Berarti wah taq mal, wah taq tau peririq diriq karena memang menghayati nike. Berembe entah tiang menghadap Allah ya teterima solah kena sila. Mut kena diriq kena inna salati sembahyang kaji niki. Lamut hayati kena inna salati salat sembahyang kaji niki, berarti napi? Allah Ta'ala nit persembahkan, dit bani ya bejorak-bejorak ya sembahyang. Lagu jangke sembahyang masih bejorak. Masih dit mani ni khusyuk. Masih angan asal lain-lain. Beh tetulisan leq julu niki ye mun baca-baca. Berakit-rakit unin-unin, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lagu niki berakit-rakit mu belo mu kocek. Apa be unin tulisan tie? Ye mun baca dengan kena amin, lupaq ngamin. Apa unin? Makan-makan baru mun lalu dah makan. Tanah. Apa? Bungkak ke bete apa unin? Oh, berakit-rakit Gunung Rinjani aran unin itu. Jadi, walihadza nadabna syari'u li salatil jama'ati. Walihadza nadabana syari'u li salatil jama'ah. Sengaq saq dewek pelungguh sami, lamun sembahyang betot iling jok Allah Ta'ala ton tecatat pahala, ye ampun teanjuran sembahyang berjamaah. Ye tot teanjuran sembahyang lueq kancen. Wahidun hadara qalbuhu fir ruku'. Mungkin di antara kance saq berjamaah, araq saq iling, araq saq khusyuk, araq saq hadir angenan kenyeke ruku. Araq misalkan rukun enget jok Allah Ta'ala. Wa wahidun fil qiyam, sekeq jaq kenyeke nganjeng ton enget jok Allah Ta'ala. Wa akhirun fi sujud, saq lain-lain, wa akhar fi sujud, yang lain-lain leq sujud. Araq enget jok Allah Ta'ala jeke nganjeng. Saq lain mungkin araq enget waktu saq ruku, araq enget waktu sujud. Wa hakadha hatta tatasawwara salatun kamilatun bi khusyu'iha wa huduriha. Sampai-sampai napi, ande tiang berjamaah kance 10, araq sekeq enget kenyeke nganjeng, enget jok Allah Ta'ala. Lepas niki kah enget, saq lainan misalkan enget kenyeke ruku jok Allah Ta'ala. Saq lainan araq teinget leq kenyeke i'tidal jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq kenyeke sujud ton engetan. Hangkah baru demingkah sujud kah enget nie. Kenyeke tahiyat ton mauq enget nie. Sehingga napi? Terhitunglah sembahyang saq kelueq kance niki maraq dengan sembahyang sekeq yang sempurna. Berarti napi? Fayaqbaluha Allahu Ta'ala minhum wa yataqabbala salawatuhum. Ye ampun napi? Anden yaq berupa maraq ruen sembahyang sekeq doang ruen, berarti sembahyang dengan selapuq niki teterimaq full isiq Allah Ta'ala. Ye ampun mele lueq kancet sembahyang. Ni sembahyang maraq Messi anu bal nu tentek golek-galek tu mesa. Sambil nguam-nguam. Apa anu? Penguam mana ni? Nyeken meleng sembahyang masih nguam. Ya mun. Dalam sebuah athar, ataupun hadis Nabi tersebut, ini ada yang mengatakan khobar, ada yang mengatakan asar. Innallaha yanzuru awalan ilal imami. Sapertama-pertama, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mun serminan, mun cingakin juk imam juluq. Fa in ra'a fihi ahliyatan lirrahmah rahimahullahu. Apabila imam niki termasuk dengan saq yaq mauq rahmat Allah, terahmati imam niki, kemudian napi? Wa rahima baqil musallin, muq selapuq makmum-makmum saq araq muri niki terahmati. Maka perlu menjadi imam niki serba cukup. Ya, serba cukup. Misalkan fikihnya cukup, bacaannya cukup, ya pun perlu hak paling solah, paling oke. Saq pertama yang serminan isiq Allah Ta'ala imam juluq, imam teserminan. Lamun kanti imam niki memang ahli rahmah, ia mauq rahmat, selapuq makmum saq araq muri niki pulih rahmat gara-gara imam saq solah baruq. Ni kalau mun dengan saq ngerti, jadi perlu ya begerujutan jari imam. Laguq sengaq saq ndeq putih paham, selapuq meleh jari imam. Di masa selesai kamat, silaq uni laguq sambil takbir, Allahu Akbar. Berembe tati aut. Lueq niki terjadi saq kemeletan jari imam, yen kembe melet, nafsu lamun melet-melet niki. Dengan saq ngerti, ya tedorong doang dit bani, kembe kelueq dengan ya tanggung, kelueq dengan gamaq yaq jari beban, yaq jari tanggung jawab. Laguq sengaq saq melet tedengah siq calon mentoaan, maju leq julu. Empapah kunut ngonen dait jerih te. Mendengar saq memang ngerti siq tanggung jawab sebagai imam, paksa ambil sekat nak kayu, sekat nak milih. Ya pun, man shalla khalfa maghfurin ghufira lahu. Sai jaq juaq sembahyang leq imam saq mauq ampunan Allah, seluruh makmum nike mauq pengampunan Allah. Ya kan? Enggak beraja-beraja ni para remaja ni. Mana-mana menjak joloq bacaan, deh, belajaran. Bacaan itu paling utama itu bacaan, terutama di surah apa itu, surah Al-Fatihah sebagai rukun qauli yang wajib benar selapuqan. Ya. Coba para remaja turut. Bismillahirrahmanirrahim. Coba. Nyeke tahsin petaseh bacaan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Alhamdulillahi rabbil alamin. Itu ya. Dendeq kena rabbel, dendeq kena alamin. Baris lempeng. Alhamdulillahi rabbil alamin. Coba. Ar-Rahmanir Rahim. Ini lawan Ar-Rahmanir Rahim. He, mana? Denaraq baris lempeng leq Al-Quran kecuali araq sekeq taun. Majreha doang tu naraq baris lempeng. Desar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baris lempeng doang selapuq, ndin sah itu. Kata, ah? Itu ada mama tu menghayati. Atau mungkin ia bagus tidak penyet. Ar-Rahmanir Rahim. Coba. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ingat, denaraq eh. Eh, din. Lawan eh nike, WC tau. Alif ha bawaq ih. Saq araq baris Al-Quran, alif atas a, a. Alif bawaq i, alif dapan u. Alif ha bawaq ih di. Ndeq kanggo tebacaken ih. Ih. Lamun cara he dade. Jangke dade juga bergetar. Ih. Dengan ih niki, taoq niki. Ain ha, ghain kha. Itu amzah ha. Amzah. Nih. Ti taoq ni. Alif ha. Ain ha, ghain kha. Kha niki leq atas putu, leq atas putun tenggorokan, leq tengaq tenggorokan ain ha, leq bawaq a ha. Jadi niki leq sugul ha niki ndeq dade. Ndeq naraq makhraj dade. Ih. Ihdinas siratal mustaqim. Coba. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dene turut maraq baruq no, bare sulit tembare, bacen mai. Alhamdulillah, dolin. Coba, siratal, satu, dua, mulai. Siratal. Apik, eleq ghain, agin ni kan. Eleq ghain saq mate nike denen bae terjadi pantulan. Hakene maghdu, maghdu, maghdu. Atau siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaih-, salah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.